ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō lahi kiate koe, tuku ke mau aʻusia e ʻaho ʻo e taʻu ko eni, mau fakafetaʻi mo e laumālie, koeʻuhi ko e kei tuku e monū ʻo e taimi ke mau ʻinasi ai, ke fai ʻemau teuteu ki ʻitāniti na. Mau kole ke ke tatala e poʻuli ʻemau ngaahi ʻatamai, fakamolū ʻemau ngaahi loto maka, fakavaivai ʻemau moʻui ke mau tali angavaivai e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei fale ni. Taumuʻa muʻa ʻoku mau fakapale fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, Lotu Tohi Tapu. ʻA e lotu, fakahinohino kitautolu ki he meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu. Pea ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ke fai ai ʻetau fononga. Fakatauange ʻoku tau mālie ʻetau kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. ʻOku taau pē mo kitautolu ha fakafetaʻi he ngaahi tūkunga kotoa pē ʻo e moʻui, pe ʻoku faingofua, pe ʻoku faingataʻa. Ko ʻetau fononga ko eni kuo fai mai he tohi Ngāue, ʻoku tau fakaʻosiʻosi fakataha pē mo e taʻu ni. Tau aʻu mai eni ki he tohi Ngāue, vahe 27. Pea ko e talanoa eni ʻo ʻetau fononga. ʻOku ʻi ai e lau ʻe he taha e ngaahi himi ʻa Molitoni, pehē, ko ʻetau moʻui ʻoku hangē ha folau ʻi ha kiʻi vaka. Ko e ngaahi ʻaho faingamālie, ko e ngaahi ʻaho faingatāmaki. Ka ʻoku hangē ʻetau moʻui ha folau ʻi ha kiʻi vaka. Pea ko e talanoa ko eni vahe 27 ʻo e tohi Ngāue, ko e talanoa ʻo e folau ʻa Paula mo Luke, pea mo e tangata ko ʻAlisitako, fakataha mo e kau pōpula, mo e kau sōtia, mo e fuʻu uta. Pea naʻe toko 276 kotoa e kau folau he vaka fakataumuʻa ki Loma. Ka ʻoku ou pehē ko e folau ko eni, ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino pea fakatātā mai kiate kitautolu ʻa e anga hono tokangaʻi mo hono puleʻi ʻe he ʻOtua ʻa e fonongaʻanga ʻo e moʻui ʻoku tau fononga ai. Pea ko e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe tolu ki heʻetau fononga ʻoku maʻu mei he vahe ko eni, vahe ʻoku kiʻi palōloa, veesi 44. Ka ʻoku ou vahevahe pē ki he konga lalahi ʻe tolu ʻoku nau fakahinohino kitautolu ki he anga ʻetau fononga ʻi he fonongaʻanga ʻo e moʻui. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni, ʻi he fonongaʻanga ʻo e moʻui, ko e ʻOtua pē ʻoku ne tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē mo e ngaahi tūkunga kotoa pē. Fonongaʻanga ʻo e moʻui, ko e ʻOtua ʻoku ne tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē mo e tūkunga kotoa pē te tau fou ai ʻi he fonongaʻanga. Te u lau atu e veesi 1 ki he 8, Ngāue vahe 27. Pea ʻi he tuʻutuʻuni leva ke mau folau ki ʻĪtali, naʻe tuku ʻa Paula mo ha tuʻunga pōpula kehe ki ha senituliō naʻe hingoa ko Suliasi. Pea naʻe kau ʻi he vāhenga tau ko ʻAokositō. Pea mau heka ki he vaka, vaka ʻAtalamaito, ʻa ia naʻe teu folau ki he ngaahi feituʻu ʻo ʻĒsia, ʻo mau tuku folau atu. Pea naʻe ō mo kimautolu ʻa ʻAlisitako, ko e Masitōnia mei Tesalonaika. Pea ko e ʻaho ʻe taha, naʻa mau taʻu ki Saitoni. Pea naʻe angalelei ʻa Suliasi kia Paula ʻo ne tuku ke ʻalu ʻo feʻiloaki mo hono kakai, ke maʻu ʻenau ʻofa. Pea kuo mau tuku folau mei ai, pea mau ʻalu ʻi he ū ʻo Saipalo, he naʻe tokai ʻa e matangi. Pea mau folau atu foki ʻi he tahi ʻo Silisia mo Pamifilia, ʻo mau hoko ki Maila ʻi Lisia. Pea ʻilo ʻe he senituliō ha vaka ʻAlekisanitia, ko ʻene folau ki ʻĪtali, ʻo ne fakaheka kimautolu ki ai. Pea ko e meʻa ʻi heʻene ʻaho lahi mo ʻemau ngaholo siʻi pē ʻo ʻikai meimei maʻu ʻa Naitusi, ko e kovi ʻa e matangi, ko ia naʻa mau folau ʻi he ū ʻo Keliti ʻo aʻu ki Salemone. Pea mau toki fakateletele, ka naʻe faingataʻa, ʻo mau hoko ki ha potu naʻe ui ko Taulanga Lelei, ʻa ia ʻoku tuʻu ofi ai ʻa e kolo ko Lasea. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fakakaukau, ko e fonongaʻanga ʻo e moʻui, ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Pea tau sio pē ki he veesi ko eni 8 ko eni. ʻOku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻa e kakai ke taki kitautolu mo e ngaahi taimi ʻo e folau. Talamai Saame 31, ko hotau ngaahi taimi, ko e ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Kau ai pē mo e ngaahi taimi ʻo ʻetau folau, taimi lelei, taimi faingataʻa. ʻOku ne tuʻutuʻuni foki ha kaungā fononga, sio ki he fakamatala ko ē kia ʻAlisitako mo Luke. ʻA ia ʻoku fakamatala ko ē ʻa Luke, naʻe ō mo kimautolu. Mahino leva naʻe kau ʻa Luke, mo Paula mo ʻAlisitako ʻi he folau ko ia, mahalo pē naʻe tokolahi mo e kau pōpula kehe naʻe ʻalu mo Paula. Ne tuʻutuʻuni e ngaahi kaungā fononga, tau fononga mo ia ʻi he fonongaʻanga, tautefito ko hotau ngaahi kaungā fononga fakalotu, pea ʻoku taau ke tau fakamālō Fakafetaʻi ki he ʻOtua he ngaahi kaungā fononga kotoa pē ʻi he lotu, tau fononga mo ia, hoko ko e poupou mo e fakalotolahi kiate kitautolu he ngaahi taimi vaivai ʻetau fononga. ʻOku ne tuʻutuʻuni e kakai ke ʻofeina kitautolu, sio ki hono tukuange ia ʻe he senituliō Suliasi ke ʻalu ʻo tali e ʻofa ʻa e siʻi kakai ko eni Saitoni. ʻOku ne tuʻutuʻuni e kakai ke ʻofeina kitautolu he ngaahi feituʻu, feituʻu tau ʻalu ai. Meʻa pē foki ko e hohaʻa e kau faifekau, ʻikai ke nau lava lea ki he fakasōtoma, ʻikai ke nau lava lea ki he kau faifekau ko eni, ngaahi siasi pālangi ko eni, kau faifekau Tonga ko eni Metotisi. Nau manavasiʻi e kau faifekau Tonga ke lea ki ai koeʻuhi ko ʻenau faʻa fou mai ko ē ʻo palupalu, ko ʻenau manavasiʻi naʻe ʻikai ke toe ʻofeina kinautolu ʻe he kau faifekau ko eni mo honau fanga kiʻi siasi haʻanau fou mai, koeʻuhi ko ʻenau lea he moʻoni. Ke nau lea ki he fakatokanga e kau faifekau Tonga, ko e tokolahi taha e kau faifekau Tonga ʻi he ʻaho ni ʻoku nau ngāue ko eni he Metotisi Nuʻusila, Uniting ʻo ʻAositelēlia, Metotisi ʻAmelika. Kātoa e kau faifekau Tonga ʻoku nau ngāue ai, ʻoku nau tui ki he fakasōtoma, ʻoku nau tali ʻenau tui fakasōtoma. ʻOku ʻikai ke u faʻa fanongo au ʻoku lea ha taha e kau faifekau ʻi Tonga ki ai, ʻoku nau manavasiʻi. Ka ko e sio, ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo tuʻutuʻuni e kakai ke ʻofeina kitautolu. Ka ko e sio, ʻoku tau fakaʻamu foki kitautolu ke ʻofeina kitautolu e kakai, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau lea tautolu ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku kau kovi kiate kinautolu. Ka ko e ʻOtua ʻoku totonu ke tau falala ki ai. ʻOku ne tuʻutuʻuni ngaahi taimi ʻalomālie he fonongaʻanga, naʻa nau folau he uo Saipalo, tokai, he naʻe tokai e matangi, ko e tokai e matangi, ko e tangi ia mei muʻa e matangi. Pea nau folau he tahi ʻo Silisia mo Pamifilia, ko e ngaahi kolo ia naʻe siʻi fononga ki ai ʻa Paula mo e kosipeli, ʻene ʻuluaki fononga ʻene ʻuluaki fononga fakamisinale, pau pē naʻa nau siʻi lotu atu ki he kakai ʻo e ngaahi siasi ko ē naʻe tuʻu he ngaahi feituʻu ko ia. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tuʻutuʻuni pē ʻe he ʻOtua ʻa e founga ke fakaaʻu ʻaki ʻetau fononga. Naʻa nau maʻu e vaka ʻAlekisandia, folau ki ʻĪtali. Fakaʻamu kinautolu ko Sīsū ko hotau fakaaʻu ia, ke ne toutou fai hotau ueʻi. Telia naʻa tau lata heni. Mou sio ko e anga ʻetau fononga tō e moʻui ko eni, faifai atu pē ʻoku tau lata heni, fanga kiʻi kakala e puleʻanga ʻoku ʻomai. Tau fiefia ai, pea tau lata ai, tautolu ia ʻo ngalo ai ʻiate kitautolu e fonua lelei ko ē ʻoku talaʻofa mai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, ka tau fai ʻe tautolu ʻetau sio kita, tau kākā he ngaahi meʻa, koeʻuhi ke pukepuke fanga kiʻi lakanga mo e fanga kiʻi meʻa pehē ʻoku ʻomai maʻa kitautolu. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne tuʻutuʻuni ʻa e founga ke fakaaʻu ʻaki ʻetau, he ko ia te ne fai hono fakaaʻu ʻetau fononga. Pea ʻikai ngata ai, he ko e ʻOtua ʻoku ne tuʻutuʻuni ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga. Kāinga, ʻi ai pē ngaahi taimi faingataʻa ia ʻetau fonongaʻanga. Manatu ki he talanoa ko ē ʻo Siona, pea kau ke ʻalu ki Ninive, tuʻu ʻa Siona ia ʻo hola ia, ʻalu ia ki Tāsisi. ʻAlu ia ki he tafaʻaki ko ē ʻoku kauhala kehekehe mo Tāsisi. Hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fekau atu e matangi. ʻAlu atu, tō e matangi, pea lī ʻa Siona, ʻa ia ko e ngāue ʻa e ʻOtua naʻe fai ke fakatonutonu ʻaki e ʻalunga ʻo Siona. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi e ngaahi matangi ʻo e moʻui ʻoku tō mai. ʻOku tokoni maʻu pē ia ke ne fakatonutonu ʻetau moʻui. Fakafoki ʻetau moʻui ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa pē foki ʻe ua ʻe hoko he taimi ko ē ʻoku tō mai e faingataʻa. Ko ʻetau foki ki he ʻOtua, kole fakamolemole mo kole ki ai ke ne ʻomai muʻa ha ivi mo ha kelesi ke tokoni kitautolu he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ʻoku tau moʻua ai. Pe ke tau fakafisinga kitautolu ʻe he ʻOtua pea tau pehē, ʻikai ke fai ʻe he ʻOtua lelei maʻatautolu. Fuoloa ʻetau fai he lotu mo e ʻaukai, ko e meʻa ni ʻoku ʻikai ke ne lava. ʻAi tau haʻu tautolu ki he lotu mo e fakakaukau tokua tau meʻangāueʻaki ʻe tautolu e lotu koeʻuhi ke maʻu ai ha lelei kiate kitautolu. Mau lau he lau folofola fakaʻaho he ʻaneafi, talanoa e tuʻi ko ē ko ʻAmasaia ʻo Siuta. ʻA ia ko 2 Kalonikali vahe 25 ia. Ko e tangata naʻa ne tauhi ki he ʻOtua ka naʻe ʻikai ke fai ʻaki e kotoa ʻo hono loto. Ko e taimi ʻe taha ʻoku tau haʻu pē ki he ʻOtua, tau tauhi ki he ʻOtua ka ʻoku ʻikai ke fai ʻaki e kotoa hotau loto mo ʻetau moʻui. Koeʻuhi he ʻoku tau tauhi pē tautolu ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi lelei ʻoku tau fakaʻamu ke maʻu maʻatautolu, ke tau moʻui lelei, ke ako lelei ʻetau fānau, ke ola lelei ʻetau ngaahi feinga he ngāueʻanga mo ʻetau ngaahi feingaʻanga. Pea ka ʻiloange ʻoku kovi ia, tau tukuakiʻi tautolu e ʻOtua tokua, he ʻoku tau fakakaukau tautolu ko ʻene fuoloa ange ʻetau fai e lotu, tonu ia ke ʻi ai ha lelei ia ʻoku fai maʻatautolu. Hangē ia ko e fakakaukau, ʻoku tau fai ʻe tautolu e fakakaukau fakamāmani, ʻo tau hanga ʻe tautolu ʻo huluʻi atu ia ki hēvani. Tokua ko māmani kapau te ke nofo ngāue fuoloa he lotu pe ko e puleʻanga, ʻoku ke ʻalu hake koe ʻo kau he kau sīnia. Pe te ke ʻalu hake koe ʻo kau he kau nofo sea fakalava ko ē he siasi. ʻA ia ʻoku ke fakakaukau pehē koe kia tautolu. Ka ke manatuʻi ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha tangata ia hangē ko koe mo au, ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ke te ngāue fuoloa ki he ʻOtua pea hangē ʻoku te sīnia, ʻoku tonu ke ʻi ai ha tuʻunga lelei tokua ʻiate moe, mole ke mamaʻo. Ko e kau tamaioʻeiki taʻetaau kotoa pē kitautolu. Tau fai pē meʻa ko ē naʻe tuʻutuʻuni mai ʻe he ʻOtua ke tau fai. Manatuʻi e talanoa ko ia, pehē ʻe Sīsū, ka haʻu e tamaioʻeiki mei ʻuta ʻosi ʻene ngāue he ʻaho, ʻe pehē ange ʻe he ʻeiki ki ai ke haʻu ʻo kai, pe ʻe pehē ange ʻe he ʻeiki, ʻalu ʻo ʻai hoku kaukau, pea ʻai ʻeku meʻakai, ke u kai ʻeku tina, pea ʻosi ia pea ke toki haʻu. ʻA ia, ko e ngāue e tamaioʻeiki. Hokohoko pē ngāue e tamaioʻeiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe fakakaukau e tamaioʻeiki kuo feʻunga ʻene ngāue ki he ʻEiki. Koeʻuhi he ko ʻene taumuʻa e tamaioʻeiki he taimi kotoa pē ke fakafiefiaʻi hono ʻeiki, ke fakahōifua ʻene ngāue ki hono ʻeiki. ʻA ia, ko e fakakaukau ʻuluaki ʻoku tau maʻu mei he vahe 27 ʻo Ngāue, ko e fonongaʻanga ko ē ʻo e moʻui, ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa kotoa pē, hono ngaahi taimi, hono ngaahi faingataʻa, hono kakai ʻoku tau kaungā fononga mo ia, ngaahi lelei mo e ngaahi kovi, mo e kakai ke ʻofeina kitautolu. Ko hono ua, ʻi he fonongaʻanga ʻo e moʻui, ko e ngaahi palōmesi ʻa hotau ʻOtua ʻoku ne ʻomi ha loto toʻa kiate kitautolu he tūkunga ʻoku mole ai ʻetau ʻamanaki. Fonongaʻanga ʻo e moʻui, ko e ngaahi tūkunga ʻoku mole ʻetau ʻamanaki kitautolu ke toe moʻui. Ngaahi mahaki fakamate, ko e ngaahi faingataʻa lalahi ʻoku hoko ki heʻetau ngaahi moʻui, ʻoku ʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo sio ki he kiʻi maama ko ē he ngataʻanga ko ē ʻo e tānolo, ʻoku lau ko ē ʻe he kau pālangi. Ka ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua e loto toʻa ʻaki ʻene ngaahi palōmesi ʻi he ngaahi tūkunga ko ia, ʻa ia ʻoku faʻa mole ʻetau ʻamanaki. Ko e veesi 9 ki he 26 ʻo Ngāue vahe 27, kau laulau atu pē. Pea kuo mole ha taimi lahi, pea matamata tuʻutāmaki ʻeni ʻemau folau, he kuo mahili ʻeni ʻa e ʻaukai. Ko ia naʻe tokoni ʻa Paula kiate kinautolu ʻo ne pehē, Kau matāpule, ʻoku ou vakai ʻoku hangehangē ka fakatuʻutāmaki ʻa e folau ni, pea lahi ʻa e maumau, ʻo ʻikai ʻo e uta mo e vaka pē, ka ʻo ʻetau moʻui foki. Ka ko e senituliō naʻe mamafa ange kiate ia ʻa e lea ʻa e toutai, mo ia naʻe pule ki he vaka, ʻi he lea ʻa Paula. Kaeʻumaʻā, ko e taulanga ia naʻe ʻikai lelei ke hūfanga ki ai ʻe faʻahitaʻu afā, ko ia naʻe loto ʻa e tokolahi ke tuku folau mei ai, heiʻilo te nau lava ke maʻu ʻa Finisi ke hūfanga ai, ko e taulanga ia ʻo Keliti, ʻoku ū ki he matangi tonga hihifo mo e tokelau hihifo. Pea ʻi heʻene angiangi mei he tonga, naʻa nau lau kuo lava ʻenau fakakaukau, ʻo nau fusi taula, ʻo nau fakateletele ʻi Keliti, ʻo ofi ʻaupito ki ʻuta. Ka kuo teʻeki te nau loko tō atu mo e hifo mai mei ʻuta ha matangi hangē ha ʻahiohio ʻoku hingoa ko ʻEulakulone. Pea ʻi he moʻua ai ʻa e vaka ʻo ʻikai lava ke fakatauala, naʻa mau tuku ʻo mau ʻauʻauhia. Pea mau lele ki he ū ʻo ha kiʻi motu naʻe ui ko Kalauta. Pea naʻe ʻikai te mau meimei lava ke maʻu ʻa e vaka fokotuʻu. Pea kuo fusi leva ia, naʻa mau hanga ʻo ngaohi ʻa e vaka ʻo tālī. Naʻa mau manavahē foki naʻa mau tūkia ʻi Sitela. Ko ia naʻa mau huʻi ʻa e langa vaka ʻolunga, pea mau toki lepelepa heke. ʻOku ʻi ai pē nai, pea ʻi heʻemau mātuʻaki matangia ʻi he ʻaho ʻe taha, naʻa mau tolo ʻa e uta. Pea ʻi hono tolu ʻo e ʻaho, naʻa mau hanga ʻe kimautolu ʻo laku ʻa e naunau ʻo e vaka. Pea ʻi heʻene ʻaho lahi ʻo ʻikai hā ʻa e laʻā, pe ko e ngaahi fetuʻu, mo e kei falala mālohi ʻa e matangi, naʻe mole ʻaupito ʻemau ʻamanaki ki he moʻui. Kaeʻumaʻā, naʻe lahi e taʻekai, pea toki tuʻu ʻa Paula ʻi honau lotolotonga ʻo ne pehē, Kau matāpule, naʻa mou mei tuitala kiate au ʻo ʻoua ʻe tuku folau mei Keliti ʻo fenāpasi mo e tuʻutāmaki ni mo e maumau. Ka naʻa mo eni ʻoku ou tokoni atu ke mou loto toʻa, koeʻuhi he ʻikai mate hamou tokotaha, ka ko e vaka pē. Pea ko ia, he naʻe tuʻu kiate au ʻanepō ha ʻāngelo ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene ʻAfio ʻoku ʻoʻona au. Pea ko ia ʻoku ou lotu ki ai, ʻo ne pehē mai, ʻE Paula, ʻoua te ke manavahē. Kuo pau ke ke tuʻu he ʻao ʻo Sisa. Pea ko eni, kuo meʻaʻofa ʻe he ʻOtua kiate koe ʻa e kakai kotoa pē ʻoku mou folau mo koe. Ko ia, ʻa matāpule, mou loto toʻa, he ʻoku ou tui ki he ʻOtua, ʻe hoko pē ʻo hangē ko ʻene folofola mai. Ka kuo pau tokua te tau tūkia ʻi ha motu. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ia, ko hono ʻuhinga e moʻui ko e ngaahi palōmesi ko hotau ʻOtua ʻoku ne ʻomi loto toʻa he tūkunga kuo mole ai ʻetau ʻamanaki. Mou sio ki he fononga. Ne kamata ʻo ʻomi ʻe he ʻOtua e, taimi lahi ʻoku ʻomi pē ʻe he ʻOtua ia kia tautolu ke tau lava ʻo sio ki he ngaahi faingataʻa ko ē te tau fekuki mo e fonongaʻanga. Sio ki he, kapau ʻe ʻikai te ke tokanga ke tauhi hoʻo moʻui fakasino, fakamāsino mo kai ai, te ke moʻua he ngaahi mahaki. Kapau ʻe ʻikai ke tokanga ke ngāue ke maʻu ha paʻanga ke siʻi tauhi ho fāmili. ʻE mo, ʻa ia ko e ngaahi meʻa pē, ko e pē ngaahi meʻa ʻoku tau lau, ʻomai pē ʻe he ʻOtua ke tau lava ʻo sio ki ai, ko e ngaahi tūkunga pē, hangē pē ko e sio ʻa Paula, sio ʻa Paula ʻe fakatuʻutāmaki e folau. ʻAnge ʻe he ʻOtua ke nau sio ki he ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e taukei ia ʻa e kakai ʻo māmani. He ʻoku tau lava kātoa pē ʻo sio ki he ngaahi faingataʻa, pea ʻoku ʻi ai pē ʻetau ngaahi taukei. Sio ki he, ʻikai ke falala e senituliō ki he meʻa ʻa Paula, kae falala ki he toutai. Ko e lea toutai, ko e meʻa ʻoku mālie e vahe ko eni. He ʻoku ʻomai ʻe ngāueʻaki ʻe Molitoni e ngaahi lea Tonga ʻo e folau vaka. Manatuʻi ko e toutai, ko e kapiteni ia ʻo e vaka. Pea ʻoku ʻi ai mo e pule ʻo e vaka, ko e pule folau ia. Ka ko e toutai, manatuʻi ko e ʻaho ko ē, ko e kau toutai pē naʻa nau fai e folau vaka. Ko e toutai naʻa ne fai ʻalu ko ē mei he motu ko ē, motu ko ē. ʻAi ke, ʻoku ʻi ai pē ʻetau ngaahi taukei ʻatautolu he moʻui, ngaahi feituʻu tau sio te tau ala malu ai. Naʻa nau sio e kau tangata ia ki he ngaahi taulanga lelei, mo e pea nau pehē ʻoua, tau lele ke tau hūfanga ki he taulanga ʻo Keliti. ʻA ia ko ʻenau fakakaukau, ʻa ia, ko e pē ngaahi meʻa pehē moʻui, tau fakasiosio pē ke tau taukei, tau pehē ʻo ko e taulanga ngalingali ʻe malu. Pea tau ō ki ai, ʻo tau falala ʻi heʻetau taukei, ke kumi ʻaki e ngaahi meʻa ke malu ai ʻetau moʻui. Hangē pē ko e kumi ʻo ha lakanga, pe ko e kumi ʻo ha paʻanga, pe ko e kumi ʻo ha kaungā ngāue, pe ko e ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi meʻa pehē. Hangē pē ko e sio mai ko eni ʻenau talanoa ki ai ʻanenai, sio mai ki muli ni, tau pehē pē ʻo ko e meʻa ē te tau fai maʻu pē, fokotuʻutuʻu ngāue maʻu pē siasi ia, sio ki muli, tokua ko e taulanga ia ʻetau malu, ʻa ia ko e ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke fokotuʻutuʻu pea tau pehē, mau sai ke tau tuku he ka tau lotu ha taʻu ʻe nima pe ono, kole ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa ʻo fakahinohino pea ne tokonaki mai ʻetau ngaahi fai fiemaʻu. ʻIkai. Tau sio maʻu pē tautolu ʻo kumi e fanga kiʻi taulanga malu. Hangē pē ko e ʻomai ko eni he toli, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ai movetevete e ngaahi fāmili. ʻA ia, ko ʻetau sio tokua ko e taulanga malu ē te ne tokoni mai e paʻanga mo e hā, mole ai, maumau ai e ngaahi fāmili mo e ngaahi meʻa pē. ʻOku lahi e ngaahi palopalema. ʻA ia ko e taimi lahi ʻoku tau sio tautolu ki he ngaahi faingataʻa ʻo e fononga, pea koeʻuhi ko ʻetau kumi ʻe tautolu e maluʻanga ʻaki hotau taukei, meʻa naʻe hoko. Hoko mai e faingataʻa ʻo taʻeʻamanekina pea fakatuʻupakē. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ʻi he talanoa ʻa e tohi. Teʻeki ke nau loko tō atu mo e hifo mai e matangi hangē ha ʻahiohio ko ʻEulakulone. Moʻua e vaka, ʻikai lava ke fakatauala. ʻA ia ko e fakatauala, ko hono ʻuhinga ʻikai ke nau lava heʻenau ngaahi taukei ʻo puleʻi e vaka. ʻIkai ke lava fakatauala e vaka. ʻA ia ko e tauala, ko ʻetau lava ʻo fai ha ngāue ʻo tau puleʻi ke maʻu ha meʻa ke tokoni kiate kitautolu he fonongaʻanga. Ko e ʻikai ke lava ke fakatauala. Ko e ʻikai ke tau lava tautolu ke toe fai ha ngāue, ko e ʻikai ke tau lava tautolu puleʻi e tūkunga moʻui ko ē ʻoku ʻi ai. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko. ʻOku ʻi ai e ngaahi tuʻunga pehē ʻetau maʻu, ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Tau sio tautolu ko e maluʻanga ē, pea tau pehē ko e ō ki muli. ʻO mai e kakai ki muli ni, pea nau sio, ʻō, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau nofo heni koeʻuhi he tokua pea nau foʻi halanga ʻoku meimei ko e fakasuva. Hū he fakasuva mo e feʻauaki mo e meʻa ko ia, ko e tokua ko e foʻi halanga ia. Tokua te nau ala maʻu ai e malu ko eni ko e nofo. ʻO toe hifo mai e ngaahi faingataʻa ʻoku toe lahi ange ia. Pea ʻikai ke lava ke fakatauala ʻetau moʻui. ʻAuʻauhia ai pē moʻui ʻa e niʻihi ʻo ʻalu ai pē ʻo tō ki heli. Koeʻuhi ko ʻenau feinga ko ē ke kumi ki he maluʻanga, nau pehē ko e maluʻanga, pe ko e paʻanga, pe ko e nofo muli, pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau vivili ki ai. Sio ko e hoko mai e faingataʻa ʻoku taʻeʻamanekina. Pea naʻa mo e hoko mai e ngaahi faingataʻa, ʻoku ʻi ai pē ʻetau fanga kiʻi taukei. Tau fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa, sio naʻa nau fusi e taula, nau ngaohi e vaka ke tali, hangē ko e foʻi lea fakapālangi ke tali. Ko ʻenau hanga ʻo lī e maea ʻo haʻi e foʻi sinoʻi vaka fakataha mo e uta. Pea naʻa nau hanga fēfē ʻa ko ē. Ko e ʻuhinga ke ʻoua ʻe movete e vaka pe ko e uta. ʻA ia ʻoku nau hanga haʻi fakataha ko e fakakaukau. Tali. Pea nau manavahē. Sio ko e meʻa foki ʻoku ʻalu fakataha. Ko ʻetau lele pē ʻetau taukei. Lele fakataha pē mo ʻetau manavahē. Tau ʻosi ʻilo tautolu ʻikai ke lava. Ko e meʻa pē ʻoku faʻa ala hoko ko e tukuange ke lepelepa heke. ʻA ia ko e lepelepa heke, Ko e tukuange ke ʻauhia pē moʻui ia ʻi he taʻau ko ē mo e ngaahi faingataʻa ʻo taimi. Pea ko e moʻoni, ʻoku ʻi ai e ngaahi hala lalahi ʻi muli, ʻoku te lele kita hato leini, pea kapau ʻoku ʻikai ke te hanga ʻe fakatonga. Kapau ʻikai ke te hiki mei he leini ko ia, ʻoku ʻalu e leini ia ko ia ʻo afe. Pea te te afe ai pē kita ia. ʻA ia ko e ngaahi kakai pehē, heʻenau moʻui, nau lelele pē nautolu ʻenau moʻui, ʻomai pē ki heʻenau ngāue, ngāue ʻaho fitu, ngāue ua, kae liʻaki e fānau ia, ke nau fatongia nautolu e afe ʻenau moʻui. Hono ofeʻi nautolu he kumi e paʻanga, mo e pehē ko e tokua ko e ngaahi maluʻanga ia ʻo e moʻui ko eni. Kau tūkia e vaka. Manavahē mo ʻilo, ʻilo pē nautolu ʻoku tūkia e vaka. Pea ʻoku lahi maʻu pē ngaahi matangi ia ʻo e moʻui ki heʻetau taukei. Sio ki he meʻa naʻe hoko. Naʻe aʻu pē ʻenau feinga ʻo mole, ʻoku tala mai naʻe ʻaho lahi. ʻIkai ke hā e laʻā pe ko e fetuʻu, kae kei falala mālohi pē matangi, pea kuo mole ʻaupito ʻenau ʻamanaki. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa, ʻoku aʻu e tuʻunga ʻetau feinga ʻaki hotau taukei he moʻui. Mole ʻaupito ʻetau ʻamanaki tautolu ki he moʻui. ʻIkai ke tau toe aʻu tautolu ki ha tuʻunga ʻoku tau pehē, ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku hoko, pe ko e hā, maumau e fāmili, ke mole ngāue, pe ko e hā e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko. Kuo mole, kuo mole, ko ʻetau ngaahi taukei naʻe fai ʻaki, pea kuo aʻu ki he tuʻunga kuo mole ʻaupito e ʻamanaki. Ka ʻoku sio ko e meʻa naʻa ne hanga ʻo fakalototoʻaʻi kinautolu, ko e palōmesi ʻa e ʻOtua. Naʻe fai ia kia Paula. Ko tautolu ʻoku tau tuʻu maʻa e ʻOtua, tau tuʻu heʻene folofola, ʻoku tau maʻu e ngaahi palōmesi ko eni mei heʻene folofola. Mo e lōlahi e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua he folofola. Palōmesi ʻa e ʻOtua ʻia Nōmipa vahe 11 veesi 23, ʻoku ou lau maʻu pē. He fakanounou ko ē nima ʻo e ʻOtua ke fai ha tokoni. Ko e ʻaho ia ko ē naʻe talaange ko ē, tangi ʻa Mōsese mo e kakai ki he ʻOtua ke maʻu hanau kiki. Pea talaange ʻe he ʻOtua, te u ʻoatu e kiki. Pea pehē ange ʻa Mōsese, kapau ʻe tāmateʻi kātoa e fanga monumanu ko ē naʻe fuʻu kakai, ʻaho pē ʻe ua kuo ʻosi, talaange e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku fakanounou ko ē nima ʻo e ʻOtua ke fai ha tokoni. Naʻa ne fakaʻuha e kueli he taʻu ʻe 40, ʻa e ʻaho kotoa pē ʻo nau kai pē kueli, ʻaho kotoa pē ʻo aʻu ke ʻosi e taʻu ʻe 40. Mou sio ki he palōmesi hotau ʻOtua, taimi lahi ʻoku ʻalu atu ʻetau moʻui, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ia ke totongi, siʻisiʻi hotau ivi. ʻOku ʻikai ko e meʻa kotoa pē ke nō, kāinga. Tau kole ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke fakanounou hono nima ke tokoni kitautolu heʻetau ngaahi masivaʻanga. Ko e meʻa ʻe taha ke fakasiʻisiʻi ʻetau holi, tau loto maʻu pē tautolu kau Tonga ke ʻai e fuʻu kātoanga ko e birthday, pe ko e fuʻu kātoanga mali, ko e fuʻu kātoanga huufi fale. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano fuʻu ʻaonga ʻona fēfē, pe ko e hā hano fuʻu ʻaonga fēfē ki he kakai. Ka ʻoku mole ai e paʻanga ia lahi ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke fai hotau tauhi. Koeʻuhi he ʻoku tau fai ʻaki ʻe tautolu ʻetau taukei. ʻIkai ke tau fanongo tautolu ko e fuʻu matangi ʻo e moʻui ʻoku lahi mamaʻo, ka ko e palōmesi hotau ʻOtua. Palōmesi hotau, palōmesi ʻe taha, palōmesi ʻe taha ʻoku tuʻu ʻia Hepelū vahe 13 veesi 5. Kehe pē ke taʻemānumanu hoʻomou meʻa. He ʻikai siʻi te u mahuʻi meiate kimoutolu, ʻumaʻā haʻaku momoʻi liʻaki kimoutolu. Sio ko e palōmesi ʻoku fekauʻaki mo ʻetau ngaahi fiemaʻu fakapaʻanga. Ko Filipai vahe 4 veesi 19, pea palōmesi ʻe taha. ʻE fakaai ʻe hoku ʻOtua hoʻomou ngaahi fiemaʻu ʻo fakatatau ki he koloa ʻoku ne maʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai, ko e ngaahi meʻa te ne ʻomai kiate kitautolu e loto toʻa mo e loto lahi ʻi heʻetau fononga. ʻOku ou fakaʻamu kimoutolu ke mou falala he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa foki, he ʻikai te ke piki pē koe ki he palōmesi ʻoku ke saiʻia ai, ka ke fehiʻa koe he ngaahi palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Kapau pē ʻe ʻOtua, ʻoua te ke fakasōtoma, ka ke poupou koe fakasōtoma, ka ke pehē te ke piki ki he palōmesi, ʻikai fai ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa pehē koeʻuhi he ko koe ko e tokotaha talangataʻa. Kapau ʻoku ke malanga pē koe ko e fefine koe, ʻoku ke malanga pē ko e faifekau fefine, ka ke pehē te ke piki ki he palōmesi, ʻikai fai ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa koeʻuhi ʻoku ke talangataʻa koe. Kapau ʻoku ke ʻalu koe ki he lotu ʻai e fuʻu kahoa kula, meʻa ka ke ʻaha ʻufiʻufi ho ʻulu, ʻoku ke pehē te ke ʻalu ʻo lotu ke tali ʻe he ʻOtua hoʻo lotu. ʻOku ʻikai ke pehē, kuo pau ke tau ʻunuʻunu mai ki hotau ʻOtua mo e loto talangofua kakato ki heʻene folofola, ko ʻetau fakapapauʻi kitautolu ko ʻene folofola ko ia ʻe fai ʻaki hotau tauhi he taimi kotoa pē. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku ne ʻomi e loto toʻa kiate kitautolu, pea ʻoku lava ke tau fakalototoʻa hotau ngaahi kaungā fononga. Sio, talaange ʻe Paula, ʻoku ou ʻilo ʻe hoko pē ʻo hangē ko ʻene folofola. Kuo pau ke tau tūkia ʻi ha motu. Ko e tolu leva, fakakaukau fakaʻosi ia, mei he vahe 27 ʻo Ngāue, ʻoku pehē, ʻi he fonongaʻanga ʻo e moʻui, ʻoku ʻomi ʻe he palōmesi ʻa e ʻOtua ha loto toʻa kiate kitautolu, ke tau tokanga ke fakamoʻui mo e kakai kehe. fakamoʻui e kakai kehe, ko e foʻi meʻa ia ʻe taha ʻi he fonongaʻanga. ʻA ia ko e lau pē mei he veesi 27 ki he 44. Pea ʻi hono pō 14, lolotonga ʻemau paea holo ʻi he tahi ko ʻAtalia, ʻiloange ʻi he tuʻuapō naʻe mahalo ʻe he kau vaka kuo nau ofi ki ha fonua. Naʻa nau tukutuku pē ko e 25, pea nau fai atu siʻi ʻo toe tukutuku ko e 15, pea mau manavahē naʻe ʻiloange te mau tūkia ʻi ha potu ʻoku hangatāmaki. Ko ia naʻa nau lī ha taula ʻe fā mei he taumuli, ʻo nau fakaʻamu ke ʻaho. Pea ʻahiʻahi e kau vaka ke feholaki mei he vaka. Pea nau tukutuku hifo ʻa e vaka fokotuʻu ki he tahi, ʻo lau tokua ko ʻenau ʻalofaki taula ke lī mei he taumuʻa. Kae lea ʻe Paula ki he senituliō mo e kau sōtia, Kapau ʻe ʻikai nofo ʻi vaka e kau siana ni, heʻikai lava hamou fakahaofi. Pea hanga leva ʻe he kau sōtia ʻo tuʻusi e ngaahi maea ʻo e vaka fokotuʻu ʻo tuku ia ke tō ʻo mole. Pea hanga ʻe Paula ʻo enginaki kiate kinautolu kotoa pē ʻo aʻu ki heʻene meimei ʻaho hake ke nau fai ha tokoni, ʻo ne pehē, Ko e ʻaho ē ʻe 14 mo hoʻomou taukotofa ʻo nofo taʻekai, ʻo ʻikai te mou maʻu ha meʻa. Ko ia ʻoku ou enginaki atu ke mou fai ha kai, pea ʻāsili he ko e meʻa ia ʻe tokoni ki hoʻomou fakahaofi. Tala atu, ʻe ʻikai mole hamou tuʻoni louʻulu ʻe taha. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne ala ki ha mā, ʻo ne fai ha fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi honau ʻao, pea ne pakipaki ia ʻo kamata kai. Pea nau loto lahi ai kotoa, ʻo nau hanga ʻe kinautolu ʻo tokoni. Pea ko homau lau kātokātoa ʻo e kakai ʻi he vaka, ko e toko 276. Pea kuo nau mākona, naʻa nau fakamaʻamaʻa ʻa e vaka ʻo tolo ʻa e uite ki tahi. Pea ʻi heʻene ʻaho hake, naʻe ʻikai te nau ʻilo pe ko e fonua fē, ka naʻa nau vakai ha kōmaki naʻe ʻoneʻone hono paʻanga ngalu. Pea naʻa nau loto ke fakahake ʻa e vaka he potu ko ia ʻo kapau ʻe lava. Pea nau motuhi ʻa e ngaahi taula ʻo tuku pē ʻi tahi. Pea vete fakataha mo ia ʻa e haʻi ʻo e ongo foheʻuli ʻo nau fai lā ʻi he taumuʻa, ʻo nau fakaʻuli ki he ʻoneʻone, kae ʻiloange naʻa nau toloto ʻi ha potu naʻe fetaulaki ai ʻa e tahi ʻe ua. Pea nau fakaʻoho ai ʻa e vaka, pea pīkisia ʻa e taumuʻa ʻo tokamaʻu, ka kavaea ʻa e taumuli ʻi he mālohi ʻo e peau. Pea loto leva e kau sōtia ke tāmateʻi e kau pōpula naʻa kakau ha taha ki ʻuta ʻo hola. Ka ko e senituliō, ko e meʻa ʻi heʻene fie fakahaofi ʻa Paula, naʻa ne taʻofi ʻenau fakakaukau ko ia ʻo ne feinga ke ʻilonga kinautolu faʻa kakau ke nau hopo ki tahi ʻo muʻomuʻa ki ʻuta. Pea ko e meʻa ki hono toe ke kakau ha niʻihi he ngaahi fono mo e niʻihi he meʻa pē mei he vaka, pea ʻi he fai pehē naʻa mau hao kotoa pē ki ʻuta. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ko e meʻa ē ʻoku tau tokanga, ʻi he fonongaʻanga ʻo e moʻui ʻo tau tokoni ke fakalototoʻa, pea tau tokoni ke fakamoʻui e kakai kehe. Sio e meʻa naʻe fai ʻe Paula. Palōmesi pē ʻOtua, mahino leva ko Paula ko e palōmesi ʻOtua ʻoku ne puleʻi ʻenau fononga. Faifai pē ʻenau ʻalu, kamata ke nau ofi ki he motu. Nau tukutuku hifo e meʻafua loloto, ʻo nau ʻilo ʻoku nau fakaʻau ki he motu. Pea ʻahiʻahi e kau vaka ē ke nau tau, taimi lahi, tau ʻilo ko e palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻOku kau ai pē mo ʻetau tokanga ke fakahaofi e kakai kehe. Sio ʻa Paula ʻe hola e kau vaka. Pea talaange ʻe Paula, kapau ʻe hola e kau vaka, ʻe ʻikai lava haʻatau fakahaofi. Sio, ʻa ia, neongo ʻoku tau ʻilo ko e palōmesi ʻa e ʻOtua te ne fakahaofi kitautolu, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke taʻofi ai kitautolu mei he fai ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni fakapotopoto ki heʻetau fononga. Ko e meʻa lelei ʻaupito ia. Hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe Paula, pea hanga leva ʻe he kau tama ʻo tuʻusi e ngaahi vaka fokotuʻu ʻo tuku ia ke mole koeʻuhi ka nau ʻalu. Pea hanga leva, pea ko e meʻa naʻe hoko, tau sio ki he tuʻu ʻa Paula ʻo lea ʻaki kiate kinautolu, fakalototoʻa kinautolu he kaungā fononga. Mahino kia Paula ko e tūkunga naʻa nau kamata ke nau aʻu. Ko ʻene tuʻunga, tuʻu leva ʻa Paula ʻo ne fakalototoʻa kinautolu ke nau kai. ʻOsi e ʻaho ʻe 14 mo ʻenau taʻekai. Ke nau kai koeʻuhi he ʻikai mole hanau tuʻoni louʻulu ʻe taha. Koeʻuhi sio ki heʻetau falala, ko e pehē e falala ʻa Paula ki he palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe tā, te ke aʻu koe ki Loma, pea fakahaofi fakataha koe mo e fuʻu kakai ko ena kotoa ʻoku mou fononga. Sio ko tautolu ko e Kalisitiane, ʻoku totonu ke tau hoko ko e māsima, ko e maama ʻo e fonua. Feituʻu te tau ʻalu ai, manatuʻi, ʻalu ko ē ʻa e ʻOtua ko ē ke fakaʻauha Sōtoma, ka ne maʻu ha toko 10 māʻoniʻoni ʻi he hao e kolo. Ko eni maʻu e tokotaha māʻoniʻoni ko Paula he vaka, mo Luke pea mo ʻAlisitako, niʻihi naʻa nau kaungā fononga, siʻi niʻihi ko ia, naʻe makatuʻunga ai hono fakahaofi ʻe he ʻOtua e vaka ko eni. ʻA ia ko kitautolu ʻoku totonu ke tau nofo he lotu moʻoni. Totonu ke tau lotu ʻo kole ki he ʻOtua ko tautolu ke vaka ai e fakamoʻui ʻo e kakai kehe. Sio pē naʻe fai leva ʻe Paula ʻenau keinanga. Ko ʻenau keinanga, ko e keinanga, ko e fakahā ʻetau feohi mo e kakai, tau keinanga mo e kakai. ʻIkai koeʻuhi ke fafanga hotau ngaahi sino fakamatelie. Ka ko ʻetau keinanga mo e kakai, ko ʻetau fakaʻamu ke langa ha kiʻi hala fakakavakava ke nau moʻui, naʻa lava ke tau fakamoʻui kinautolu. ʻA ia ko e palōmesi ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai kiate kitautolu ʻe Kalaisi Sīsū ko e kosipeli ia. ʻEne pekia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu, telio ia ke tanu ai hotau ʻĀtama motuʻa mo hotau tangata motuʻa, fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu, koeʻuhi ke tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou, ʻamanaki ke moʻui taʻengata mo e toetuʻu ʻo e sino. Sio, ko e meʻa ʻoku tau ʻamanaki, tau fakaʻamu ke maʻu ha faingamālie pehē. Pea neongo e lahi e ngaahi faingataʻa, ka ʻoku tau ʻilo pē ko e folofola pē ʻa e ʻOtua ia. Hangē pē ko e lau ko ē ʻa Paula, naʻe talaange ʻe Paula ki he senituliō mo e kau folau: ʻOku ou tui ki he ʻOtua, ʻe hoko pē ʻo hangē ko ʻene folofola mai. Ko ʻetau fononga ʻe pehē, ʻe hoko pē meʻa kotoa fakatatau ki heʻene folofola mai. ʻI ai ha ngaahi mahaki hoʻo moʻui, falala kakato ki he ʻOtua, he ʻoku ne palōmesi mai ia kiate kitautolu e sino toetuʻu. Te tau mate pē tautolu, te ke falala holo ke ʻalu ʻo inu vai Tonga mo e hā fua, ʻai ke moʻui fuoloa he māmani ko eni. Folo pē koe fekau atu toketā pea ke falala ki he ʻOtua. Te tau mate pē kitautolu, ka ko kitautolu tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Sīsū, ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻikai te ne mate ʻo taʻengata. ʻE mate sino ia. Ka ʻikai ke mate ʻetau moʻui ko ē mo e ʻEiki, ʻa ia ʻoku fufū ʻia Kalaisi, ʻe tolonga ia ʻo taʻengata. ʻE kāinga, tau fakaʻamu ke pehē ʻetau moʻui fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni mo e kamataʻanga e taʻu foʻou. Tamai, mau kole pē kiate koe siʻemau ngaahi moʻui. Tokoni mai muʻa kiate kimautolu he fonongaʻanga e moʻui ke mau mātuʻaki falala kakato ki hoʻo ngaahi talaʻofa. Hoʻo folofola ʻoku fonu he ngaahi talaʻofa ʻa e ʻAfiona, mau kole ke tokoni mai muʻa. Ngaahi fonongaʻanga mo e ngaahi faingataʻa, ngaahi matangi ʻo e moʻui tō mau moʻua ai. Ki ha niʻihi ʻoku fanongo mai mei he lotolotonga e ngaahi matangi pongipongi ni, ʻOtua, ʻoku ou kole, fakahā atu muʻa kiate kinautolu e folofola hoʻo fakamoʻui, ngata kuo fakamolemole hoʻo ngaahi angahala. ʻE folofola ki he matangi, longoaʻa, ʻoua ʻe momoʻi ngū. Ko koe pē Sīsū ke lava e ngaahi meʻa ko ē. Ko ʻemau kole,